Ano nata ano yan? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Mauran na pagkahapon po sa Indo. Si Sir John ang nagkaburuyo sa luwas kan sa inang mga residensya na dahil mga dara po tabi na dahil darang payong, dahil din daranin na kapote, dahil po daranin ano man na pamandong, dahil lang ta bigla-bigla sa na uurandig di po tabi sa tuyang palibot. Malakas bago, early morning, magayon na ang panahon Kuya John. Ano na medyo nag-uod to na, ay abaan na po ta nagbagsak kan uran, digdi po tabi sa sentro kan Legas. Kumusta po kamo? Ano lamang ang sinong pinagkakabisihan dyan? Ultimong aldaw na po kan Hulyo 2026. And ano na ba? Ano ba ang update ngunyan sa tuyang palibot? Ano ba ang mga pangyayari? Ano ba ang pwedeng mangyayari po dito sa tuyang kapalibutan? Wara ki ano nga ni, wara ki impeachment trial po muna na pagkaldaw. Pero lagos mangyari ang trabaho kan lambang Pilipino. Despite po tabi ka yan na mainit na hururon and sabi nga kanadangog ko, makauyam na ngayon insalag para hiling nga kaiyan. Dahil nga taga rin naman sa nagkatantig kakawatan po tabi kan nagkakaperat ang mga sabi nga ni baga pig ilihir na mga opisyal. Gali naman sa katigigibong ngayang kawatan ngaya kaiyan. Diga sa mga fundo ngayon na dapat itigtagama sa mga dapat na mga proyekto na mapapakinabangan kan mga tao. And of course, congratulations po duman sa tulong mga Bicolano. Duwang Bicolano, sarong Bicolana, nakasabay po duman sa semi-finalist para sa Gawad ano na nga ini? Gawad Dangal ng Bayan kan Civil Service Commission National. Ining Gawad Dangal ng Bayan. Saro po ini sa may pinakahalangkaw na rekognisyon na ipigtatao po tabi kan CSC Bicol para po duman sa mga, bako lang CSC Bicol, kundi Civil Service Commission, hindi po sa tuyang nasyon. Takaning ma-recognize man po tabi itong sa mga empleyado kan gobyerno na nagpailing man po nin tibay sa indang pag-sistataon ng serbisyo, nagpailing po nin dedikasyon, integridad as in tibay sa pagtaon ng serbisyo publiko. Kalaklan sa mga ini, duwa sa mga ini po ang hali sa Department of Education, partikular na po dyan sa DepEd Schools Division Office of Camarines Sur, and then sa DepEd Sorsogon City. And ang saro po kayo ni ang posisyon niya ipo tabi ang Metro Aid 2 kang Local Government Unit of Naga City. Nahiling ko ni pig-share kaso hapon ni Ma'am Joanna Prianes kan CSC Bicol and ang pangapunan po Linda kung kamupuan may oras man magano po tabi kamo magtalk kamo nin feedback kung midbid po tabi ni mga personang ini sa pagi po kan sa inaduman na feedback form and sagod lang po yan sa Agosto 12, 2026. And may abiso man pong ipigpalawas ang Philippine Statistics Authority Bicol. Sabi po digdi nagpapagiramdom po sa indang ahensya na sa indang mga kliyente po tabi na magsunod kada pagbes ba kailan madyan ka po sa indang opisina ay po munin appointment. Para mas maging madali, di ka na magkaparapilaki halauwigo nun. Halimbawa ako ki birth certificate po duman sa PSA. Mahanap po kan so online appointment po tabi. Mapili ako duman kung anong oras ako available. And ito lang so time frame na pwede ka po tabi na i-require po kamo duman and tutugutan kamong makalaog po tabi duman sa indang opisina. Sa pagi po kaya ka na ining so online appointment system, ibig pa utob pa po yan kan PSA, poon pa po yan kan Pebrero 1, 2022.
Kung sa po, parte po inikan sa mga inisyatibo man na mapakarhay, asin mataawanin mas matanos ngayon, asin organisadong pagproseso, ang mga may transaksyon sa indang opisina. And sabi pa rin nagsimula ang mas maigpit at ganap na pagpapatupad nito sa aming outlet simula po noong April 6, 2026 bilang pagsunod manda po sa PSA Office Memorandum 2026-64. Dahil po kayan, pigiin ganyar ang mga kliyente kan sa indang opisina po tabi na mag-abot o magdyan po sa indang opisina na dai mababa sa 30 minutes bago po an sa indang ipigtalaan na appointment kanganing masiguro po ang matanos sa sinpatas na pagdataon ng serbisyo sa gabos sa mga kliyenteng naka-schedule sa nasabing transaksyon. Sabi digdi, ang PSA po ang pwedeng magtaon ng konsiderasyon sa may mga sitwasyon po kayo na depende po ngayon sa sitwasyon kan opisina as in operasyon mantang ang mga mga basta-basta na lang po ngayang madyaran without without appointment baka po tabi kamo kayan medyo day kamo ma-entertain tulos. And hanapon po lang po nindo ang sa indang official Facebook page. Yan po duman nakabugtak itong QR code para sa online appointment system. And sa aga, igo po dyan kaya nahiling ko su post kan barangay Dapdap Legazpi City. Igo po sindanin gigibuhon o mangyayari po tabi na pickleball clinic, pickleball sports clinic dyan po tabi sa indang barangay. Sagod lang po alas 5 nin pagkahapon ngunya na pagkaaldaw ang pagpaparehistro po kayan kung kamo ang interesado po mag-participate dyan and bakante man po kamo sa aga from 8 a.m. to 12 noon August 1 pwede po kamo magpasiring dyan magpa-register lang po kamo dahil limited slots lang po tabi iyan. Yan po tabi sa rayong proyekto kan konseho kan barangay Dapdap katuwang po tabi ang sangguniang kabataan asin an Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation o ining IPSR. Pangalan po ang kansendang dekana pala, Dean si Ma'am Sales, Karina Sales. And kung kamo po ang interesado, pwede man po kamong magpa-register sa paagi po tabi kan link na naka-post man sa inyong official Facebook page. Hanapon lang po nindo ang Barangay Dapdap, Legazpi City. Maray na pagkauto dyan sa mga amigata dyan sa sanggunian na panglungsod kan Legazpi. Pag malaw ka dyan sa sanggunian panglungsod, may mga maaagihan ka dyan ng mga friends. Maray na pagkahapon po tabi sa inyo dyan. Pagkauto man kay kay Ma'am Baby Lynn Militante, kay Ma'am Bing Buenborre, kay Sir Homer Realista Lola, kay Amalia Lieva, kay Alfredo Aligre. Antabay man po muna na pagkahapon. Kay Ma'am Bing. Good afternoon po ngayon, Miss Angel. Sabi ni Sir Homer Realista Lola, good noon everyone, blessed Friday. Angel, bagay sa imo ngayon ang puti na bado. Dapat palang ko dyan, pero mila ako nakaputi na bado. Ang register mananggad, medyo maliwalas man mananggad. Ara mo, Sir Homer, pira lang ini mga tulong pidaso lang gad ining tulong white shirt, naarog ining plain. Ang kadaklan po kaya kambado ko, color itom, is either dress iyan, or may dati nagasulog ako craft, puro lang po yan ito, mga dark colors. Salamat nun po Sir Homer sa imong apresiasyon kan sa kuwang itsura digdi. Pero nako-conscious ka na ako maghiling-hiling ako duman sa muyang monitor. So, kaya po didikid ako lang television sa laog kan sa muyang booth. And maray na pagkaudo po kay Ma'am Tet Aldana Hakup dyan po tabi sa Ravax sa Animal Bite Center. Ang Ravax po bukas po na alas 7 nin pagkaaga, sagod po tabi alas 6 nin pagkahapon. Sabi ni Ma'am Jasmine Noarlin, kumusta po? Watching from Quezon City. Okay man po ma'am, medyo mauran-uran lang po digdi sa sentro kan Legazpi. And Friday na, medyo liit naman lang ang activity digdi sa tuyang palibot. And by next week, igo po nin mangyayaring renewable forum
renewable pagtiripon katong mga nagbubusol po tabi kan na pagkakaigwanin renewable energy digdi po sa tuyang palibot. Ining pigaapod na Albay Just Transition Conference. Pon po ining garipet siya 5 po kan Agosto. Sagod po tabi Agosto 7. And by August 7, iyon na po tabi ang pagbubukas man kan Ibalong Festival 2026. Ika-35 taon and ang mabukas po kaya na syempre may banal na misa, may ano pa po tabi, may trade fair. And then may halipot man na procession parada. And ang opening, ang mabisita digdi, kamong mga OJT, kamo Denver, ano po digdi, ang ma-open kang Ibalong Festival, parokya ni Edgar. Tapos, ang ma-closing naman, pag December 23, ano po digdi, December Avenue. Kaya sabi nito si Mama Ido, kung tapos na kamo, medyo magtaga-extend ko na ngaya kami. Makikiselebrate lang natin kami Mama ngayakan Ibalong Festival sa Legazpi City. Ayan po, and sa mga masunod na oras, ipapalawas naman po kan LGU Legazpi itong sa indang schedule. Ang mga highlight po tabi kan mga aktibidad po sa gigibuhon man na selebrasyon kan Ibalong Festival 2026. Ano pa man Kuya June, pada ng katang mag-soro sa reblagan po nguna na pagkahapon, mali na pagkauto kay Kuya King Reginaldo. Diyan po tabi sa barangay Bunker 1, Legazpi City. Asa kuyang kaibahan sa Technical, Kuya June, Napoles sa IT, Jerome Nico Martinez, kaibahan ang duwatang OJT po, ali sa Sorsogon State University. Ako po si Ian Mustaza, bye-bye. Jericho Rosales po, ibang level na tayo.